Oke, saat ini kita memasuki acara inti ma'tammu tedong, pemirsa. Kita sudah selesai makan siang dan kita menuju ke lokasi atau tempat prosesi adat ma'tammu tedong. Tempatnya tidak jauh dari lokasi tongkonan. Mungkin sekitar 1 kilometer dari tongkonan. Mudah-mudahan tidak hujan ini, guys. Siapkan payung dulu, Bu. Adakah? Pinjam dulu. 100. Tiba payung anu tapake anu, eh? Eh? Di bawah. Aku la meben tu, Tanta. Da meben ni anu. Apa ke kamu teh? Pura le, Tanta? Iya tu pia. Mabelo. Sadia tu anakta mabelo. Terus, terus, iya tu memarang to bene. Boleh tu bawa mi pennoni. Ba telepon, ada ko pernah kami beto. Jari tu bombongan. Keringat sibuk sana kemari. Sibuk sekali Bu Minari, pemirsa. Iya. Sudah datang tamunya dari inspektorat. Bukan itu, itu. Bombongan dah. Inang la male tu. Oh ya, ada, Bu. Sate di sate di sini. Rampo lo dipaliling patallu tu tedong. Oh, bela. Inde nasang komi tu keluarga to ite, mintu' anak kappone, sia rapunna te Kain Mararang. Jalan nih. Kami tu rombongan dulu. Dadah. Dadah, dadah itu, dadah. Oke, jalan. Yo. Pelan-pelan. Iatu la sidampi bombongan te patelepong e. Namanya tedong. Yo. Oke, pandu, pandu. Ma'patudu kita, guys. Batasi menadi ma'patudu sala te. Kale marane uban. Pamale mi tedong. Oke. Tuak sia balo-balo. Oke, sudah menuju Pasar Kerbau. Kita mau ma'tammu tedong ini. Oke, ma'tammu tedong. Hati-hati di jalan. Hati-hati. Ya, semoga tidak hujan. Oke, baik. Lendu konten. Halo. Hati-hati di jalan. Ya. Bye. Halo. Halo. Masuk dulu lagi. Ini ada po terlanjur. Tama ko mo. Masuk, masuk. Masuk. Masuk, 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 masuk. Masuk. Halo. Pikul ini. Kenapa jadi saya sendiri? Eh? Tidak apa-apa. As panjang ke belakang. Hei, kita di lamba-lamba, guys. Tai, tai, tai. Lupa pang bami tu tai lah. Lupa pang saja tainya. Palu-palu saja. Bener ke lalan. Dia matelangan. Mantap, weh. Ini cucu. Oke. Lammo, Om. Lammo, lammo, lammo. Lammo, lammo. Lan nasang mo, lan nasang mo. Balik ki ma'pasa tedong te, pemirsa. Oke. Di-share ka pokon mi bangkin jo. Den. Den. Den pokon. Oke, siap. Pokon. Den pokon di kolom. Mantap, pokon, oke. Kita tunggu pokonnya di lapangan. Halo. Halo. Weh. Jadi yang ada di kain merah ini keluarga inti semua, guys. Tikkondo tanga. Tikkondo. Ya, tikkondo. Tikkondo tanganya. Wah, tikkondo tanganya, guys. Hati-hati. Iya. Iya. Hati-hati di jalan. Oke, terima kasih. Weh. Oke, baik. Halo, guys. Halo, kami. Halo. Hati-hati, Ibu, ya. Lewat te konten te. Wow. Mati ki. Orang belum dibagi sudah. Oh, begini. Ya, betul. Apa tuh, Tante? Nah, begini loh. Ya. Kacamata. Begini, guys. Mantap, oke. Oke, baik. Weh. Luar biasa. Halo, guys. Halo. Ya, ini cara yang membawa kain merah yang benar ya. Ya. Oke. Mantap. Namanya kita di Bangkalan, Pak. Halo. Halo. Weh. Ikut juga. Apa ya? Mambela raka ya? Mi pasegi raka payung te, Tante? Payung, sedia payung sebelum hujan. Oke, mantap. Oh, di SMP 1 nih, guys. Waduh, waduh. Aduh. Halo, halo, halo. Hei. Anna, Anna. Weh, lari, guys. Anna. Ada yang lari, guys, bolos. Anna. Guys, lari. Lagi lari lagi, guys. Melarikan diri, guys. Hah? Iya, guys, kita keliling muter-muter lapangan ya, guys. Oh, nggak boleh. Nggak boleh apa? Tidak boleh keluar dari. Oh, tidak boleh keluar dari arena. Masuk, masuk arena dan keluar. Nggak boleh keluar dari medan ya. Sudah, Kak, ini. Sudah. Apa? Wah. Tapi le don ini kunosok kila. Mau mulai ini mea paliling to na tapi le don ini kumi garaga. Wah. Waduh, memang ini media lah. Mane media lah, le. Kampe-kampe mi satu. Na diosok pa mi mele tama. Na diosok pa mi mele tama. Waduh. Sudah sampai kah? Wah. Sudah sampai. Belum pi keliling. Mana itu Doni? Kanan, kanan. Pasang. Lagi, lagi. Keliling, Tante. Keliling kita apa nih? Iya. Yuk, kanan. Ayo, keliling. Oke, lanjut. Lari, melarikan diri mereka. Lanjut perjalanan. Wah, jangan kutembaki. Melarikan diri. Yang kencang dong. Oh, begitu tuh caranya. Pakalua-luai. Iya. Oke, baik. Ini terlalu mepet itunya, Din. Pakalua-luai. Mundur, mundur, mundur. Oh, ya, Bang, tipai. Jadi ini keliling sebanyak tiga kali, pemirsa. Wah, itu sudah baru satu kali. Penduan pa. Pe-30 mirin, udah tak kamu namang ketu na bohong itu dah. Taruh di situ, eh. Oke, baru dua kali. Oh, diganai ya. Pentallun. Mane penduan. Tiga kali mengkeliling. Baru dua kali, satu kali pi. Satu kali, nah. Oh, baru satu kali? Satu kali, baru. Wah. Eh? Apa? Baikan nama to da. Eh? Cukup mi le. Cukup mi ka? Pakai sendal. Tajam itu, ada itu. Ada benalu. Magulung. Sola to dewata, lele mengkala tiku pa'pararukan. Irangi moraka, silele kumitayo. Tolepi, sarapang manurunna nangka, taking matoto'na to Sarira, bija siosso'na to dewata, lele mengkala tiku pa'pararukan. Tolepi koi! Sampai. Yo. Kurang sumanga', patarru'i mangangkai. Oke, mangangkai. Ya. Mangangkai tedong, guys. Balian bonga. Ah, tae. Angkana to ma'kambi' te. Oke, to ma'kambi'. To ma'kambi' bonga balian. To ma'kambi' balian. Angkana to ma'kambi' balian te. Ah, tae, la mibengka piring sule. To ma'kambi' bonga. Wah, tu la denni angkata te, pemirsa. Bonga, bonga, bonga. Angkana to ma'kambi' bonga te. Mana, mana, mana? To ma'kambi' bonga, oke. Mana itu bonga? Angkana itu bonga di sana. To ma'kambi' balian, pemirsa. Minda bapak ma balian. Alai. Ana dua mo balian to diangkai. Bonga, bonga ini. Angkana to parengnge'. Alai te to parengnge' rekke. To parengnge'. Endemo, mintu' to parengnge' te alai. Lako Kalumpang, angkana to parengnge', lako Kalumpang, alai. Arbenni to parengnge' lako Kalumpang. Angkana to makakai. Angkana gora-gora tongkon. Gora-gora tongkon tu. Anu, teman kami. Yo. Teman kami. Teman kami. Oke, terus dulu. Angkana to ma'kambi' mintu' jo. Mangka mo, sila maki. Tae pa, la meta. Na la metamba perkoka. Mangka mo. Ya, itu Tasya mereka. Tama to, mimi to ma'kambi' itu. Ya te kita te la sule mo ki rekke, sundun mo to. Oke. Ma'pasilaga mo ko pira. Ya mi more ma'pasilaga ko, ma'pasilaga ko mo. Ya tu kita tamale mo patarru' itu sara tondok daya. Oke, nama perkolang ki. Ala mi te ma'pasilaga. Talo mai ma'perkolang lolo, tamane sila ma'pasilaga. Fani. Fani Ica. Hai. Ica. Ica, Fani. Ini. Bapaknya nih. Bapaknya. Ya. Cucu almarhum ya? Almarhum. Ya. Wah, cucu almarhum, pemirsa. Cucu almarhum. Wih. Ya, ya. Oke. Ya. Mantap. Siap. Ayo, Gia, sini, Gia. Oke. Nunu sedikit. Oke, nunu saja. Saya boleh ditembak kah? Ayo, kita pulang ma'perkolang. Baru lanjut. Ma'pasilaga tedong kah? Apa ya? Oh? Ada kah? Hah? Oh, satu partai le. Punna. Beli ngai sarong tato. Bonga. Tasya mo to? Weh, maju Bonga. Oke. Weh, la dipasilaga. Na bawa musule rekke beda lu bawa. Eh? Lawannya? Ada mana lawannya? Eh? Oh, itu di sana lawannya kah? Oh, Todi. Panas. Hujan tapi petir tapi. Tapi panas. Di sini, di sini. Halo guys. Halo. Iya, ini kainnya harus digulung, guys. Oh, begitu. Halo guys, kita lagi makan. Iya, kita lagi, ini namanya pokon, guys. Bagaimana rasanya pokon? Oh, enak sekali. Enak sekali. Apalagi ini rasa daun tallang. Iya, rasa daun tallang. Ini daun punti. Dengan daun tallang. Ini rasa daun tallang, guys. Oke, jangan dimakan sama daun tallangnya. Oh. Mbak Mira. Mbak Mi. Mbak Mira ke tedong. Apa lantu? Telepon ini apa? Nara nalawan te bonga. Apa ra nalawan? Todi. Jarang kambe. Ira katu lome. KBR. Ira katu KBR. Tanya le. Wah, apa sila katu melau eh. Bagaimana mi ini? Kakna sini aja. Supporter. Mapasila katu. Supporter mapasila katu. Sini. Masuk dari sini. Aman di sini. Eh, dia bisa lompat tahu. Bisa lompat. Yang gendong lebih santai. Mau mereka? Todi melawan bonga. Bai mali maya nabar ko salu. Kejar-kejaran kau lari. Kalau kau masuk ke situ. Dia kan pakai cuma yang streaming. Di live streaming, Tante. Live streaming? Iya, live streaming ini lagi makan pokon. Oh, ini lagi makan pokon. Iya. Pokon, guys. Iya, pokon. Dibungkus daun tallang, guys. Mantap. Halo, kenapa ini menangis, kasihan? Lihat ke bawah. Oh, lihat ke bawah. Lihat ke bawah. Tuh, lihat ke bawah. Oh, kerbau. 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 Sini kok. Sini. Seru banget ini di dalam. Kerbau. Kerbau, bau, bau, kerbau. Kerbau, bau, bau. Susu duka te saba disorong to dakian ula. Tani sa menumpu. Angimo. Wah, tasir kena mau perkualang mo to dai te. Rampu siapa kira kele? Iya, pesonde-sonde. Te siapa kan ma'perkualang tu dai te, Om? Ah, kalau ma'perkualang miki pa. Te musuku ro suli si pakira kete. Suli pe tau maaf silaga ni. Ah. Jangan sampai asik inde tena. Mangka tu ma'perkualang. Iya. Ada teman tahu namanya yang tahu di sio. Be masih hari kapang tu no? So, totemo. Oh, langsung mentali sele. Sondai mi. Ya, mate bong ada kar lawan nih. Ya, bang kita mi. Tadi saya menonton. Oh, sudah ulang tuh. Dia dah lari dah, kau mangula sabak itu nang ula te. Taruka mangula te, mangudu berarti. Iya, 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 iya. Ai, metu e. Ya, mate bong e. Uran la suliki ma perkolang. Puli, puli tedong. Yo. Jaja mo mai, jaja mo mai. Onde me todi. Todi lawan Bonga. Ndemo, ndemo. Tenang mo kami. Wah. Mantap duka kali ya todi, guys. Apa todi pa? Apa perkajong tina pasira bang pernah. Pasisar kami tu ah. Akin na jong tu matu mangkam na silaga. Anu kate la lokasi da. Tani santerong minumpu to. Tabati sorong. Wai urammu. Bagaimana mi ini pemirsa? Orang di kamera te susi te. Cerita. Agi muli pemirsa, tempat ibang miti live. Male bang ko mita menonton di lapangan. Terlok. Wah. Nggak sengaja nih yang sebelah sini. Aku jalannya tadi lihat tuh yang lari. Petarung raka TKBR. Mapasilaga duka katu yang arena. Masiang le. Jong arena Palawa. Oh. Lama lagi TKBR. Iyo. Iyo, tidak akan lari TKBR. Biar bagaimanapun juga. Ya, hati-hati ko mereka te, biasanya itu terong minta mana ni lu lari sudah kiano. Lokasi umbani te kabel taruh di Pulio ini, bosku. Balusu, Tagari Balusu. Woi, silaga duka jong e. Oh. Kacau te ma'pasilaga te, pemirsa. Oh, tala bonga. Tasule mereka te, ma'paloalang mamani tau. Kacau mo te ma'pasilaga. Wah, ini rilantu si petari mo e. Runtu' mana? Sule mai. Sule mai. Tae' mo to. Oh! Senga'na mana silagan ne. Weh. Weh, Todi, Todi e. Todi, kudua setengah e. Todi, Todi e, kudua setengah e. Todi, Todi e. Todi, Todi. Mate itu, Todi. Mate itu. Patalo Todi, guys. Banna mara penonton itu, guys. Wah. Silambio majung. Patalo mo. Patalo mo, Todi. Oke. Tasule mo. Wah. Kawan semua. Apa untuk nasi lambiran jong le? Eh? Moi ma'perkualang. Ke atas mejaan. Ah, belum. Talamo. Talamo, tasulemo. Oke, kita pulang. Pulang, pulang, pulang. Dipasilem tadi ti. Gua pada pakai bangka na talon na. Todi ke 11 ya. Iya, tadi. Tamale mo ma'perkualang e. Sule ma. Malaga satu. Bonga. Eh? Kita pulang dulu. Pulang ma'perko, ma'palao rokko alang, guys. Tirong lumi, tirong, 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 tirong. Tirong kepala, tirong kepala. Tirong kepala. Woi, todi mati e. Oi, todi mati e.